Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Stwórco wieczystej jasności, Tyś cały dniem jest i światłem. Światłem, co nigdy nie gaśnie, ale panuje nad nocą. Oto już nocne ciemności bledną, bo zorza nadchodzi. Gwiazdy się kryją przed słońcem, które swe blaski roztacza. Pełni wesela wstajemy, aby Ci śpiewać z wdzięcznością. Światło już mrok zwyciężyło, dzień przywracając na nowo. Teraz prosimy Cię, Panie, ciało zachowaj od pokus. Duch zaś niech oprze się złudzie świata i jego podstępom. Chroń nas od gniewu i kłótni, oddal pokusy łakomstwa, obroń przed głodem bogactwa, aby do zła nie skłoniło. Obdarz trzeźwością umysły, ciała zachowaj od grzechu, abyśmy dzień ten przeżyli wierni nauce Chrystusa. Uczyń to, Ojcze najlepszy, razem z Twym Synem i Duchem, Ty, który pełen potęgi rządzisz wiecznością i czasem. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś ucieczką moją. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny i gnębiony przez wroga? Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą, do Twoich przybytków i przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże, mój Boże. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Rzekłem, w połowie dni moich odejść muszę. W bramach otchłani mnie opuści lat moich reszta. Mówiłem, nie ujrzę już Boga na ziemi żyjących. Nie zobaczę już nikogo spośród mieszkańców tego świata. Rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie jak namiot pasterski. Jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz. Krzyczę od rana. On jak lew miażdży wszystkie me kości. Kwile jak piskle jaskółcze. Wzdycham jak gołębica. Zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku. I oto ustrzegłeś moją duszę od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy. Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan mi przychodzi z pomocą. Więc grać Mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia w świątyni Pańskiej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Tobie dopełnić ślubów. Do Ciebie, który próśb wysłuchujesz, wszelki śmiertelnik przychodzi, wyznając swoje grzechy.
Przygniatają nas nasze winy, a Ty je odpuszczasz. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. On mieszka w Twoich pałacach. Niech nasycą nas dobra Twego domu, świętość Twojego przybytku. Cudami Twej sprawiedliwości odpowiadasz nam, Boże, nasz Zbawco, nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich. Ty swoją mocą utwierdzasz góry, jesteś opasany potęgą. Uśmierzasz burzliwy szum morza i huk jego fal, zgiełk narodów. Z powodu Twoich cudów przejęci są trwogą mieszkańcy krańców ziemi. Ty ją napełniasz radością od wschodu do zachodu. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię, wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrał wodami, przygotowałeś im zboże. I tak uprawiłeś ziemię, nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby, spulchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom. Rok uwieńczyłeś swoimi dobrami, tam gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaje. Stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane weselem. Łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Ty, Panie, zapalasz moją pochodnię, Boże mój, rozjaśniasz moje ciemności. Ty, Panie, zapalasz moją pochodnię, Boże mój, rozjaśniasz moje ciemności. Ty jesteś moim światłem i zbawieniem moim. Boże mój, rozjaśniasz moje ciemności. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ty, Panie, zapalasz moją pochodnię. Boże mój, rozjaśniasz moje ciemności. Wybaw nas, Panie, z rąk naszych nieprzyjaciół. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wybaw nas, Panie, z rąk naszych nieprzyjaciół. Błogosławmy naszego Zbawiciela, który oświecił świat swoim zmartwychwstaniem. Zanośmy do Niego pokorne prośby. Prowadź nas, Panie, drogą Twojej prawdy. Panie Jezu,
Poranną modlitwą czcimy Twoje zmartwychwstanie. Rozjaśnij nasz dzień nadzieją Twojej chwały. Prowadź nas, Panie, drogą Twojej prawdy. Przyjmij, Panie, nasze pragnienia i zamiary, jakie na początku dnia Tobie ofiarujemy. Prowadź nas, Panie, drogą Twojej prawdy. Pomóż nam dzisiaj wzrastać w Twojej miłości, aby wszystko służyło dobru naszemu i naszych bliskich. Prowadź nas, Panie, drogą Twojej prawdy. Daj, Panie, aby nasze światło jaśniało dzisiaj przed ludźmi, aby widzieli nasze dobre czyny i chwalili Ojca. Prowadź nas, Panie, drogą Twojej prawdy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Jezu Chryste, światłości prawdziwa, Ty prowadzisz wszystkich ludzi do zbawienia. Udziel nam mocy, abyśmy przygotowali Tobie drogi pokoju i sprawiedliwości, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.